Hello, takro bukro. Pagi seng tini koglop thaja kwtal khanai nailiyana salai nailiyana. Tini khaitub jak khanar ni bagai. Khaitai kaisau bahala siwana seng sengsarni mang thanglai maba. Dabu pagi seng pholani wa wasa thanglayana. Sengsarni mang bai seng baksa akai khana, baksa sele khana, dabu seng pholani wa wasa thanglayana tamuhi. Tinini koktang eba koklop ni bumung abo pholani koktang ni bumung eba koklop ni bumung hingke baibel kaisa bijab no hono baibel tadi tinini koklop eba koktang ni bumung hingke baibel bahai englai khna nyai lekhine waisa tamuna hinglai sing baibel khoraksa phano khaija nai khel khoraksa phano naya gjakhu abone belai kha nango dukhu abone belai nango kha dukhu kaitorni kokthai sujak no baibel salosi lokho ungui tongo sel kosikologya masi manthogya rangwi painani phanosi manye baibel sichini langmani lama mthangjaknani kokno sengmanma baibel porikhai joto sengnugo nini langma bo selaijak thango baibel engkha belaino kothar o baibel engkha belaino kothar jonomni abo avatar bonono hino bini mung baibel pori suri de je poto kebel baibel engkha bosini anya mokhang tisumu nang naikhe nyukna mokhang tisumu nang naikhe nyukna tongmungsa mungna shlai riwo kaham hamya no phunugui riwo kothar baibel no poto sayarok borok no hino nastik borok kothar baibel no poto sayarok borok no hino nastik borok baibel sisingno lama phunugo kaitoni kokthai bai जों मोथांजागौ kok borok baikhai hino elembak baksa bujia tongo khuawa Kristan rokni abono baibel enggi thangya jat abo tai cancel bunya thangphana abo tongroknai pakhini sala busthumjak bainai baibel no borok baksa saknangya bini jibono hamari manya baibel ni kok baisi Mahatma Gandhi Bharat no sadin tubu nagi mothangjakna kok baibel tongo nakarjakna kok elembak nugo Jisuni boynono hinjago baibel Jisu Kristo se omol ni channel Jisu samani kokrok nangbaikha kothar baibel ni kok tini nangkha elembak ni kok abo kok kothang Jisu Kristo samani baithang phala kothar bai simani kaitor phala kothar si sungsani pohor phala mathangjak nani kokno kothar baibelo जों लामा मानो kothar baibel khangrai busu khengjaknai phehel subrai jisu se juhani lama sengsarni borokno asuk hamjakna bunyo khamainai sumsok khlainai kaitor bai bobo yaglo sojaknai bobi sotbani kokthainyo baibel hayungo sokat manbai khanu bel phagi orono tinini baibel ni koktang eba kolop parisino जों अमनो पुइला तिनि जों फलानि वा याप्रि बारक लाइमा सेलाइमानि नरक बाहे अंजाक बाख्या बाइबेल न तै आं कोक्तां सैमानि कोक्लब सैमानि ओंखाय नरक
ana aborong ni jo to comments like tei subscribe gijari takhoro bukhoro norong no paiplaya hambariwo norok soya kari nai tongdi norong bagi teibo tubui tongo ang teibo norong bagi sanai teibo muni kothok pode pod kobang mano ang tubui thai tongo hambai jotono no thank you.